Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 28 tarík Marc, 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé nicá há de íte uddá ei Romzanor mazé Allaré dóra, sirif háram hoiya baade. Kiyal goijjó né? Zete niki nicá há, íte yó Allaré dóra. Sirif háram hoiya baade. Ar háram há de íte háram hín loi abbar mosjid, madrasa wagaira, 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 wagaira. Héndilla neeli giyé de wokto mozin, ze hín ó loinna neeli giyé, héndilla hín ó dode. Ítarar muhtaj óiyore, ítara yó uggwá duwá mouloire mozur rakíyore, fotowa wagaira ókkol der. Añárar moksod héçe no, añárar moksod óiye de aijjar hotá kúla hále. Kissú din age, yiántu tokriban macánik age, dóilla tará repatriation goríbolla hoilde hotá fúinno no hoó zani. Dóilla tará repatriation goríbo hoi mottor Antonio Guterres Bangladec aiccé. Antonio Guterres Bangladec ai, Yunus sáb Bangladecor raza zibá ehón asé, temporary zibá raza asé, híba loi, rubá loi ek lak maincé issari goijjé. Rohingyare bórusa diyé hóde, tuáñrare aiyédde bosór dadar hobor ziyarot goráibolla oçé hoiyé. Toi oçé buli hoiyé de yala tuáñrar ibáre dóri felaiyé. Lekin ibár loiyóre hotá hoibálla yó tará, tui iín agottú hone hoi fare, dóilla tará hoi fare. Dóilla tará hoi fare de, dóilla tarattú ekkán hoddin age, dóilla hoile sinón, hé. Dóilla tará hoddin age, añára zedún así, ín beggún uggúa giyé goi buli hoi uggúa abas diyé. Abas íba di mottor, íba abas íbat mazé ki hoiyé, añára dec loibolla uggúa giyé goi de beggún en hoiyé. Tará kissú kissú maincé iíno hotá neela diyé, Moge serar en hoiyé. Dóilla tarar maincé, Moge serar. Serar de, dhari óiye buli buzor, halekke hono no, dhari óiye de no. Moge serar en hoó. Toi Moge serar yián añára buzíyore gom laiggíl, ói falla héilla taijjí, lekin ítarar maincé ódde hotá yián neela diyé de dóilla tarar maincé. Tóile iín hítara, ítarare dóijje de, dóribo de, ítarare giya goríbo de, iín beggún ítara fura saf zane. Zaniyóre baade goijjé de. Toh dóilla tar óilde iín ó furan 80 háñtor 85 mazé boinnílde fafi ókkol asé de ziín boinna fafi, gozzofi ókkol ítarar fóti, ítarar bútottú neeli aiccé de uá dóilla tara. Tóile ítarar bútottú zettór neeli aiccé, ítara emozin. Toi ehón dekér de ítarar bútore subahánallah bicí. Subahánallah re duniyait fosón no goré. Subahánallah, astagfirullah, iínoré duniyar mazé fosón no goré. Duniyar mazé fosón goré de honnín? Ziín yiánor hotá yiánot, yiánor hotá uánot, tuáñr dhikúr subahánallah tók. Tuáñr dhikúror mazé dola tók. Tuñí koume biccác goré de uggúa manúic ó bono, to uottí yián táibo de dhikúr. Koume biccác goré de héndilla manúic uggúa, duwá, fañssúa, doccúa híin beggún dola goríyore, toi dóilla tara dóla cúru gorí, beggún cúru goríyore, ibá uggúa noiya. Toi ibár name uggúa ki diyíla dóilla tara repatriation goríbolla. To ankarib tuáñrare repatriation goríbo dóilla tara. Repatriation goríbo de haré loi? Repatriation hoó de yián English hotá. Manúic fargara fargari goríbo de. Tuáñrare fargara dibo de Arkanor mazé. Hone? Ó dóilla tara elan goijjé de, e dóilla tara tuáñrare dase fargara dibo de Arkanor mazé. Toh uggúa government nái Arkanot mazé, government zodi no táile, sorkar uggúa zodi no táile, haré fargari dibo? Yián dóilla tará óde gulam. Ítara 85 lóta gulam boinné dé. Manúic bodoli, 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 aijja dóilla tará foóñiccá dé. 85 lóti manúic iín ki boinné dé? Gulam boinné dé. Fathi ba loiyóre manúic iínoré gulam banadde 85 lóti. Tóile ya manúic iín foóñiccá, hé, taró oinno dóilla manúic accíl dé. Tóile zibá niki 94 rifuzi óiye, híba dóilla torar zoriya manúic iíne kessú no faiyóre, thiañ ho házar laiyóre zoogói, thiañ dibo tuáñrare ho házar, ho házar, iín loiyóre zoogói, en hoiyé kessú maincé thiañ iín faiyé mottor, e gulti hodún zargói, o gulti hodún aiyér. Endilla goijjé. Te ebare zetó tuáñrar futfita ókkol, añára hók sára no zaiyum en hoi hodún manúic thíyai giyói, tóile ehón bout bosór saiyé dóilla tará ibá kucíc gorí no faró, no surotor mazé ibá akéri chance loiyé dé. Ibár bútore hozon asé toó? Gura Bangalor 25 kuthi manúicor bútore hom se hom lak hánik, 2 lak hánik manúic asé. Kiyá eçe beggín ehóno tuáñra cómosya loi no duñrer. Lak 2 lak hánik manúic asé, lekin tuáñrar support or mazé 10 lak hánik, auzubillahi minash shaitanir rajim, 110 kuthi manúic tuáñrar support or mazé roiyé, Rohingya support. Te lak 2 lak hánik manúic hín politician manúic. Hín tuáñrar biforit ulda zaiyóre de asé, tíyai goi hín har muk loiyóre UN e Antonio Guterres accíle, e bedirucca iye ubare dóijje. Honnúare, ubare. E 4 dinor zibá soborot giyé ya, ibár mazé híbareyó ham gorí aibó, sinareyó ham gorí aibó ibár. 4 dinor zibá sinar soborot giyé, ibár mazé sinareyó ham gorí aibó. Toh, sinaiyó Mogore government tíya garaibó. Buzí farór né? Iín dóilla tarár sail. Toh, ér bútore dóilla tará gulam hísabe sail, iínor mazé dóilla tará ham óilde ki, koumor sorborá tará boni faron. Bála maincór segat mazé, tuáñra dei no faille ki óibo? Toh, tará ziti faron, dóilla tará ziti faron. Tóile ya 4 din, 5 dinor zibá soforot giyé, ei soforot zar mazé sinareyó baçai loi aibó. Ibá UN ot giyé dé, Bongalor zibá niki sorkar dhoóñr Doctor Yunus sáb asé, UN ot giyé dé, UN loi hotá banai aiccé. Yar agottí, sobsete agottí Mogor loi hotá banaiyé. Yar agottí Mogor loi hotá banaiyé. Mogor loi hotá banai baade UN ot zai UN or loi hotá banaiyé. Boddare Bediruccare eçe ainné. Bediruccare eçe anibar agottí uitarare dóilla tarare uggúa esbeça diya faiyé. Eke eke dui tinbar beggún uggúa óiye buli hoi mackani. Abbar repatriation goríbolla buli hoiyóre yiántu dui tin fitti dóilla tarare dóijje. Iín goríyore baade. Toh, tuáñrar maincóre golaiyé, solla di golaiyé, ziyán gorá forer, zikká gorá forer goijjé. Abke ehón Sinat zaiyóre ham gorí aiccé. Ham mukammol yián gorí aibó. Yar baade Mogore sorkar banai dibo bekkúne miliyóre. Sobsete eçe bicí hátta aibó de har dóilla tarar. Toh, Injiniyar Tahir sáb ekkán mesal dil. Undur uggúattí bóle bicí fucá óiye, fucá óiye zeto uite hoódde mui ar honó unduijjare zerfua nodim. Óde undur niwa. Unduijjare, honó unduijjare zerfua nodim. Mui de asé uggúa ei gator bútottu neeliyóre aññí uggúa oinno kúlasa zagar mazé zaito sair, kúlasa zagar mazé de asé añára zibon zabon zindigi héçe goittó sair, étella añára héçe ristadar baáre banaiyum, ei unduroré ar nodiyum, gat kura foré de unduroré. Undurottú fucá óiye mane uggúa faár ibáye kúndiye ekultú ekule neeli fare, ekultú ekule neeli fare, sinar dhebalor dóil, sinar dhebalor mazé kéla dahá de ibá de asé, muúnti ar dahá za, ekule holla adda át, ekule théng, ekulor maincé théng deké, ekulor maincé át deké, zadugor ókkole dahá diribo. Dhebal ibá asé 2-3 kilomitar. Ne? Toi en hoilé ubáye hoódde unduroré nodiyúm en hoilé, unduroré nodilé, undur uggúare hon januare, bilai failé hái félé, kuñire failé hái félé, bandore failé hái félé, ziíne hái, kula hale gúriyoré saádde undur zaiyé behétor. Sef tilla buliyóre. Oinno kissú sef ói no fare, oinno kiyé sef gorí no fare. Yíanolla buliyóre, unduzzare, undunniré diyóre, óde faár íba gosái diya foré. Tóile añárar koumor, todrup same to same, añárar koumor burai goríbolla buliyóre, añárar koume behétor de, e dóilla tara, moloi sega loiyóre. Mor zeddúr buzóm eriya, zeddúr mor demake dórer eri, eçé har hotá hono hoór, añára de YouTube ot hotá besi de. Nam no aní de kiyólla, YouTube ot hotá besi de. Tuáñrattú mone hoilé soór, mone no hoilé no soór. Honikiyé girá di no faribá, thaiming furai giyé. Thaim accíl din, halas. Toh, en hoilé koum iínoré loi burai goríbolla koume lage dó dó de. Tui tara tuaiyóre saádde, koum ibáye lof faiyé de. Einla British ó de asé, koum uggúare burai goríbolla koum ar uggúa tuaitó. Gour di thiañ diyé. Toré thiañ dui thiañ diyum, aibar somot de bazarot zadduwa. Ítara duizon botol duwa bari mari mari, tirin, tirin, tirin botol. Ki añára karansi botol, botol loiyóre anuwa. Toh, dekíl né, in sira gori uggúa ezzon 1 gónta baade aibó, ezzon hóti hóti aine aribó. Ham yián successful óile tor beton 2 thiañ beça. Hotá buzón né? Toh British ottú iín e foijjonto soler de, British raijjo ziín asé iín beggúnor mazé. Tóile koumoré burai goríbolla buliyóre moloi segar mazé mastoror uddé biccác no goré. Zeto dóla bazu, zeto dari dóla óibo, zeto de asé kualor mazé jot óibo. Kualor jot hoódde endilla Bongalor mazé añára 2-4 bosór táikki de, eçé añára lof faiyí de. Uttor mikkáttu dou mikká maittu zaito héñtte. Toi lal lal içor hona asé de híin loiyóre dui tin bari dile matát içor hona híin góli, içor hona híin dile akérottú doóñr uggúa jot ói zagói, íbare sule sale rakíle baba buli hoó, íbare kissú maincé modot sodot goré, eéñte di félai de baba. Íbattú 12 racór tabiz buli hoó, átmar hamar há, hokkán de asé giyaiyó táke. Ín ekkán de, thiañ hoggúa de, íte sabai sabai eri ín bisi bisi. Óte ene, te ítarare koume biccác goré hísabe híba loiyóre zulum goitté zut. Rehi baat ehón de Mog ókkole dec azad gorí félaibo. Ekkán hotá. Already Bormaye Mogore dec di félaiye. Already Bormaye Mogore dec di félaiye. Mogore recognize goríbolla buli UN foila cúruttí aiyé. Kintu Bongalor sorkar dui lomborottí aiyé. Hindustanor sorkar tin lomborottí aiyé. Bongale kissú fadde no, fiçó uottú fuzá lamaito saádde. Kissú ítarar dec loi, ítarar dec loiyóre kissú taalukat goríyore, kissú bizinis tizinis goríbolla kissú taalukat maalukat gorí dibo, eddur. Hindustan, Bangladec taalukat goríbo, kissú bizinis goríbo, foicá dóribo, foicá hamaibo. Bongal, Cinaye kissú taalukat goríbo, kissú bizinis goríbo, foicá hamaibo. Eddur. Bongale eddur fadde. Kiyá gecor lain eçe nai. Toi Hindustanottí Mogor loi gom ówa foredde gecor lain háibolla. Kuladen Press ziyán asé, Kuladen hári, yían ítara háibolla. Eçe bout sombot asé, bekkúne zane. Yían háibolla. Bormattú ICC kuçottú basíbolla Koriya zobin yían ítare azad gorí féla forer, ain ó só koum ar uggúaye goijjé de. En hoó hoó ítarar namot bout kissú gorá baiyé de asé, goijjé de yó, Moge goijjé de yó asé. Apke ehón zai, rehi baat zaga uán, Sinat giyé, 4 dinor soforot ham ói aibó. Yíantu Malaysiat zaiyóre 4 dinor soforot, 2 dinor soforot, Doktor Yunus sáb ham yían ói aibó. Mog dec hísafe Mog naingendó recognize, mani, ói zaibói goi, Mog dec ói zaibói. Te haz zoriya, yíanor mazé hon tíyaiyóre gorédde, yíanor naiyújja zibá óilde, yíanor girós boinné de íba óiye de ki dóilla tara ziti farer, koumore Mogor tole gola di farer. Aijjó Hoñazirir mazé 700 manúic, 800 manúic haiccé de no, foórai no za. Aijjó Saidor gurar mazé Mondu, 3 mail no fura, Agostor 5 tarikká, 6 mail no fura, Agostor 5 tarikká de asé Bangladec azad óiye, 4 tarikká mariyóre 300-400 manúic bum mari Mogé mari félailó de. Óinno ín 1942or hotá de ín foóra zagói bad di félo na. Aijja haçahaçi noó fura, 2012 mazé hédin nai, ín bidiyo tidiyo loiyóre. Aijjó foórai noó za. E Rengun zaito noder, fonná foitto noder, biya goitto noder, cádi goitto noder, tuáñrar namot kiccú nai, asíl din hári loi félaiye. Foórai noó za. Lekin ze dóilla ókkolé gorér hodún uththá dóilla, uththá dóilla hoódde híte honó itihas nozané. Ar hodún furan dóilla, híte uththá gínoré átot loiyóre gorédde. Furan dóilla ziín asé iín. Ke ítattu decót zaa noforibó, híte oinno mikká recognize goijjá, ítar oinno mikká goinna. Hotá buzón né? Toh Mogé de háilla registry gorí Mogoré foila cúrut UN e gonibó, yar fore zaiyóre Bongale gonibó, yar fore ze dúriri, yar fore zaiyóre Indiaye gonibó, part goríyore. UN e gonilé mottor bút diyar mazé India Bangale agottí diba laibo, Pakistan agottí diba laibo. Amerikaye uggúa di, Cinaye uggúa dile halas. Cinaye háibar din, Cinaye háibolla. Ibá hotá hoói ibá engori milaiyóre 4 dinor soforot. Hotá buzón né? Te e antase zeddúr buzíra, Mogottí dec automatic loiyó giyói, tuáñra Allah dile eçe guli goi faribá. Te añárar báiyain hodún hoçé giyé, endilla hodún hotá no aibó ya. Aibó de no né. Yián tulóte abbar dusara clip cúru gorí endilla añárar báiyain hodún hoçé giyé. Bout hotá fúniso. Damake no dóribo tokkor gorí. Toh, ín fúniyóre de honó tuáñra ham gorí faribá de héinla no. Kiyá tuáñrar bútore, tuáñra ín hóbor battire, hotá battire ziín fúnor, ín házar manúic. Górottí retire ói giyói goi. Honó añcot boi, honó góror dorozat boi, honó mikká boi, góttu neeli. Hamó nai. Kuran kitab de honó fora no fore ya. Toratori aiyóre, fuainde uggúa mobail loi diyé, góror ma netor mecin asé, sódde. Tuáñra házar. Eén hoibar, Allah, eén hoi faribá. Lekin Allaré hoibá de híyan, baade ham goillé Allaye yíanoré uzu gorí dibó de. Tuñí ham no goillé uzu nái. Fua uggúa fanít foijjé, fua íbaré zodi tulí no loiyóre zodi dua goródde óile híte moribó. Arkanor zominor manúic kúndat fori giyói mori zargói, tuáñra dua gorór dorozat boi. Ín ódde mori zaibói. Zobin tarálla ari zaibói, ói zon tuáñralla ari zaibói. Añárar bái ende ki gorér hoódde, yián tulóte abbar hoiyum, incáallah. Assalamu alaikum.